Haina hailam sogo naro job to nai tonglai ta hokte ibu sono tini haina hai narong bai kaisa katal job notification tui phaijak abangka central government job notification o jaga bara hakotoni job tahasin lokonong apply ibu klai mannai brai chila jok tan bangani vacancy bo phaijak phaijak ga sangtabo saimalaina o jaga apply khaintang qualification bus nangnai selai rok bus mannai tei bo din simbo jaga o apply claim mannai tei or last date rok bus rok sangtabo kaisa kaisa nakoman details no tebo o bitin bisingte sukorbune kamga saimalai nangkandarong logon tongo o je notification ongkari family obangke Central Industrial Security Force haikaba CISF ni bisingte kaisa official notification ongkari phaijak oran narong na job langtanai amaka paramedical staff narok or clear no tongo je paramedical porijak narok ojaga apply khemanai pharmacy rok tei ojaga onyo tongo oborok narok ojaga nungnai kaisa kaisa post ni bomong oborok angno kaisa kaisa jotono punoga nangga friends ojaga narok nugi tongo or apply claimant chinai obangke starting narok date jaka apply claimant bagai 8 tarik June 2026 simi apply claimant chinai tei oran narok na apply khanya bagai last date jaka 7 tarik July 2026 tei ojaga last date obon bisingona narok je apply khlainamo songnai rok je obai paramedical course tei porijak narok aro apply obviously claimant nai go friends o jaga sung total vacancy bosak phaisa baikya tai o jaga narok salary bosak manai borok sung malinai narok or nogon tongo friends song o jaga salam brai jotan bangani apply khlainan bangani vacancy phaisa bojak narok or salary income mannai 29200 siming o jaga 92300 jotin narok or salary mannai belai khana kabang friends song je obai ti porijak narok obviously apply khlainar di amhai post rok belai common phai friends song narok jotan saimano tai o jaga narok nugi tong firo hain hai o jaga o khoroksa borok kaisa post na apply khlaimannai gobon thik tolan narok nugi tong o jaga o clear babai borok sawirka narok kaisa post ni no apply khlaimannai kabangma post ni bagai apply bo khlaiman glak oro clear babai no rijak narok abon hain hai tolo nugi tong firo thik abon tolo no salam brai jotan apply khaimannai bara hagotan jota hastin lokorok ni bagai no vacancy phaisa bojak o jaga o tai narok nugi tong firo hain hai abon thik talawan narok no bahagi o jaga o process bahagi recruitment khlaijana narok nugi tongo jotono ge narok no player writing exam na jangnai abon pore narok no PSC na jangnai hekaba physical standard test abon pore document verification abon pore ora narok nugi tongo basic vocational aptitude test rok na jangnai medical examination rok na jangnai abo herok no borok saka abon bisingjin nong noro job tlangjang nai clear babari rekha tai narok o jaga narok ni exam bagai bank tin narok admit card rok download khlaimanai abo borok orori rekha clear narok noi tongo o jaga kono post office ti rok narok no send khlaijak lak narok oro borok ni je official je website ni mani abo ti thangai narok ni admit card rok no bo download ma khlainai nai oro clear babe jotno rei rejak o je job phaisa bomen mangkata all india ni bagai sokpaijak narok nang pulyau saka ge friends sungte nang ko ne vacancy details taw kam ga saimalaina narok no kutongo bon thik talawono tin number vacancy details rajak or narok no jang post ni bumung ASI pharmacist ni bagi phaisa phaija x-ray technician ni bagi phaisa phaija tai lab technician bagi bo jagbo post phaisa phaija tai or narok no tongo andi jabo or pharmacist ni 10 ta phaisa phaija tai o jagbo x-ray technician ni kaisa tai o jaga lab technician bagani 60 total phaisa bojak abon pore bonrok nor category wise bagi rekha norok kaisa kaisa joton noi tongo jawo oro pharmacist ni bagi S3 bagi kaisa tai o jaga o andi jabo mang jotono norok vacancy noi tong go friends je apply khaimo songnai rok norok obviously apply khlaimanai vacancy ta belakena kom haipono je mohai porijak norok obviously apply khlainar di jodi mana thang sa belakena kapal hamnai abon bagi nai go friends sangte nalien or nangkongmani details or norok nugi tongo teba borok or kaham ke norok no sawir ka vacancy jeta ongkormani obo barifan manfiro haika komai mano oba haini borok clear ben norok no sawi bo rijak tei o jaga norok nugi tong firo hain hai or process norok bake apply khanyai oborong tei borok saka online bisingti norok apply ma khlainai borok ni je official website mani norok nugi tongo kakrang khlainai obotoi narok click hayangke thangnai apply bo khlaiman nai go friends narok ni je exam na naimena wangke narok no bake exam na sanai borok oro kaham kan clear babe rekha narok ni question ko sungjanai OMR
MCQ type narong sangjangnai CBT ni bising tenor exam barnai hai ka computer based test narong no exam nan baganyai sakha jago narong nui tongo obtai ne bro exam narong nanai tai Hindi English o duita language bai naro exam seiman nai ga friends awan pore narong nui tong pian dong ni PST document verification no narong no naharnai exam mani pore ga friends khaklai nor clear kana nai tai o jaga teb nang huan details sang teb kam ko saimal nai narok ni o jaga wo syllabus details rok tai oro narok ni age bosu theke bosu nangnai oro bosang tabo kam ko saimal ne narok nui tong pass number o joto post ni bagai narok apply khlai thang kan narok ni umur 18 ka jang nangnai tai 28 bosan sai bisi bo ngi man glak ni narok no clear bo sai reka tai narok or nui tong firo jara ST AC candidate dog brong ni bagai ko jaga wo 5 year klanye AC relation rakha tai OBC rong nangke 3 year klanye AC relation ba narok no rejak friends song obviously narok apply khlaina rdi om hai post rok je ke bo sakri khlanya musang jong hakai ke bo pharmacist rok tui project tong hakai lab technician rok tui ke bo project tong hakai obviously apply khlaina din rok narok ni bagan yo post paisa bojak tai hain narok noi tong apply khaina ga nong qualification busnang nai or jotono rirka pharmacist ni bagai bon narok or 12 pass mani pore narok diploma hai ko degree khlaijak nang nai tai narok ni o jago pharmacist ni o jago kaisa pharmacy ni ek 1948 narok noi tongo abon andro narok ni register bo khlaijak nang nai aba henin brok or narok no clear be sai rajak ge khaklai narok clear kana nai gabon thik tola narok noi tongo x-ray technician bagai be sem narok no saka 12 pass man pore 2 year diploma khlaijak nang nai aba henin bro ro narok no clear be sawi rijak ge friends hain narok noi tong pro lab technician bagai be haino o jago 12 pass man pore narok 2 year diploma khlaijak nang nai aba henin bro ro bo saka ge khaklai narok joton clear kana nai narok ni qualification rok no tunyai ge friends je project nok to wisi saiman nai o post ni tunyai jotono nangkomon details obo narok or joton saiman kana tam nangnai narok ni qualification rong no tunyai bro joton sajak ge friends hain narok noi tong firo physical standard test obo no tui bro ro saka narok noi tongo narok ni ro sukmani hai ka lokmani narok no sanka narok noi tongo or general long bagai ke 170 cm tai oro narok noi tong firo hain jara o jago nugu tongo Arunachal Pradesh Assam Himachal Pradesh aba hai rong no nugu tongo Tripura Jammu and Kashmir aba hai rong bagai ke narok oro nugu tongo 165 cm nang ni jongman yang nang nai tai narok no khakla bo sanka nang ni chest gorong na nang nai 80 cm normal tong nang nai friend chong tai 5 cm rok narok ni khakla no ba ma pli nai friend chong oro brok joton clear website ka tai oro brirong bagi sajak nor noi tongo brok ni chungman ke san goro 155 cm chungman nang nai nai brok ni sudo jago height ni bagi simna brok nor san ka brirong ni bagi hingke gawon toran nor noi tong firoi oro hai belekan na komane jara schedule tribe hai ga ST rong nang ka jago brok ni height san ka 162.5 cm simna san ka tai khaklap brok no bo san ka normal 77 tong nai tai or norok khaklap no phulei rai nai 82 cm norok khaklap no phulei rai as joti matlang nai hai ni saka friend chong norok jago joton noi tongo kana friend chong norok ortai kon nang yan ni height ni bagi himno ro saka go friends medical standard test no tei brok saka norok kaisa joton norok kaham ke pori nai si different chong tai weight no ngoti saka tattoos rong ni bagi saka je tattoo gonang norok obviously kaham ke nanya di tattoos ni bagi kaham karo brok oro nong ri ka nong location o hai rok no tei brok saka tai size rong tei saka friend song norok nui tong jotono kaisa o hai part je ke tattoo gonang norok obviously nanya di tai ban tolan norok nui tong pir soi number go ex serviceman rong ni bagi boro clear be sai rajak o rong sung nain thalia sangjenna komani o no simno oro saima lai sibone tai narok nui tong free education qualification tei saifi jak oro narok nui tongo jara ex serviceman rong ni bagi nyai ko friends sangtiab na komon nalien oro baki apply khlainai tai narok ni exam syllabus rok oro rojak da oro ngosang nalien ta truk nai thlene yang tola diyo
Friends ang awan puran tar nugu tonga 8 number bell icon kasin nangkuman important rajak oro bahaki apply khanya awan tei progror saka norogoro online ibising tinya apply ba maklanye tabuk nor nugu tonga browni official je website demani o website thangai nor apply maklanye blue color nor tar nugu tonga oro nor click khagyanke redirect nganye browni official website nor sogonyai awan puran nor apply klaiman nai friends ang haika bangoni o video ni description box ang link ri thona amti thangai nor apply claim manai ke khaklaya obisin ro bo clear kana nai tai singteu nangkuman details no ro stebo kaham ke share ni sai malene nrok ne ojak last date ong otei bo saipika 7 tarik 7 2026 last date obon che sekhan ro apply claim narang manai gaun thik tor nor loi tong no nyam pra belekan nangkumani oro application fee na thoi saka extra application fee nangnai obojara ews obc brok oro extra claim application fee nangnai tai female candidate sc st esm obrok gangkai ojagwa ektek phone application fee nangya free no apply claim narak mannai ga friends kha klayo oro bonoro clear kana nai tai oro tem nangkumani bro oro kaisa kaisa rirja norok ni ojagwa admit card obonro download maklanyai written exam ni baganyai obong gangkai borok ni official website obon bisingtin rok obonobo admit card ong download maklanyai obrong borok saka tai friend obon thik tor nor nuitong 10.2 or belekan nangkumani oronor admit card download maklanyai exam ni baganyai obong ke nor nuitong borok ni official website demani amtai thangai norok obonobo download maklanyai tai norok print out mati khlanyai admit card exam halot jorinor exam na thangkai abon baganya brogor saka norok nugu tongo clear bai ba to sangjotan saibo mano friend song gawa herong brogor hai notification bisingtin normo sawi rajak tebo kam ke norok or notification ni disil no share semana musanga kaisa kaisa norok jotono kam ke foreign name pinai tai passport size photo rong ni bagi saka obro bonorok atebo kam ke saimane notification download khlanye pori nya khangkai go friends ang obisin ro notification download khlanye toise kam ke pori nya din norne mokol bai thang angoro je nangman simne norong nor sai thang sinai tamni ke kaisa kaisa sana ka belaki bidi logmano abon bagai tai 11 number kaisa belaki nakumani oro norong exam tei saka norong exam kare 100 mark ni norong exam na harjang nai abon bising norong nor time rajanai exam ni bagai 2 ghonta norok time mannai sainyan bagai tai norogoro norong ni paper karo objective type norong question sunjanai omr cbt ni bising norong exam na harjang nai khaklai norog clear kana nai tai norogoro duita language bai norogoro exam bari manai hindi tai english je kaise bai norogoro exam bo sei mannai abo bangnong no fungnai friend chong go friends norogoro nugu tongo ro norong ni exam bufro na harjang nai obrong ni official website ni bising norong no sawir nai exam ni date time table ok jotono gabon bagai norok official website thangai norok check klaima tongnai bufro norong ni exam nai bufro date ongkhnai obrong no ba go friends norong ni ojagabo tentative answer keys obrong tei saka norong ni exam ni obrong ni official website ni bising norok obrong ni official website ni bising norok mannai go friends norok abono clear ka ni khaklayo tai norok no jago language norok nugun tongo friends ang all questions ni baganyai or jago mcq type norok no questions songjang tai norok no jago kon negative mark rok rei wrong answer khlaifuna norok ni mark rok katung ya friends ang or kon negative mark rei norok clear no nugu tongo tai english hindi je kaisa bai norok exam rei mannai norok ni comfortable nai norok obisai exam ready o duita language ni bisingo choose khainai ke norok nang pulep saka computer based test norok no harjang nai tai norok ni ojaga physical standard test oro abon pore document verification o herong no brogor saipika norok joton nugu tongo tai kaise kaise details boro norok no reja physical standard test no tei nai norok teb kaham ka sukru sai manu masuk norok bisi pori nai notification download lainai tai document verification tei boro saka norok brog kaise kaise joton pori nai sidi ge friends yang to tai najanai kri khanane kha khlayo teb tongkhang kai to sang nai nai o jagawa tai final norok no baki select lainai abu sangtabo or naliana norok nugu tongo 14.5 or reja final norok ni selection ni list obong angkai result norok no o jaga brong ni official website ni bising thina saw qualify aborok no brok o website ni bising thina norok no result ni bising tei saklai bo ranai go friends ang obisiner kam ke exam ready khaklai norok je paramedical porijak rok tai pharmacist
tui porijak ro noro bisi apply khlaian hanane tamka mohai sujok onek kom no phaio je porijak noro bisi apply khlainarak di vacancy kom panung thang kapal kolgang ga taw bisi mani mono abun bagainai gatinin video asung sinai noro naitong no paithago belai kana hambai noro 300,000 te ang bekrang tong bagai te basang salabang nong bagai hakeno katal tibra hasine job notification te bara hakatini katal job notification o channel bising tin nong bagai ang tubi tongana aun bagai channel subscribe khai jon di bell icon ro press khai di je frang video upload khai nor sabse saka notification nong no manai tong bagai bong kap tini video sung sinai nor naitong hai paithago belai kana hambai